Já, komið sjálf góður áhorfendur og þakka öryggjabandalaginu fyrir tækifæri til að koma hérna og ræða þessi mál. Ég vil líka biðja þann hluta fundarmanna sem var á fundi stjórnar fyrir nokkru þar sem ég reifaði þessi mál afsökunar að ég mun endurtaka að hluta til það sem ég sagði þá, en það nú svona ef maður talar sama hlutinn þá segir maður yfirleitt það sama aftur og aftur. En ég ætla sem sagt að tala og leggja til grundvallar hér skýrslu sem að ég ásamt Stefáni Ólafssyni, prófessor við Háskóla Íslands, tókum saman að ósk Eflingar stéttarfélags, þar sem við gerðum grein fyrir svona hugmyndum okkar hvernig mætti breyta skattkerfinu þannig að það yrði sanngjarnara og réttlátara. Og það held ég fyrst og fremst gert að hungrun belli að það liggi ljóst fyrir að á undanförnum áratugum hefur hallað mjög á tekjulægri hópa í samfélaginu og meðal þessara tekjulága hópa eru öryrkjar og aldraðir eins og fram hefur komið. Nú, það var óskað eftir að ég svona hefði þessa hópa, þau eru ekki á aldraða í huga við þessa umfjöllun. Ég geri það ekki sérstaklega. Einfaldlega það er ástæðu að í skattkerfið er þess eðlis að mínu mati að það á að vera bæði réttlátt og sanngjarnt í þeim skilningi að það meðhöndli eins alla sem að eins er ástatt í því efni sem við með ræða þar að segja í varðandi tekjur. Það sé mjög erfitt og bæði svona fræðilega vafasamt og ill framkvæmilegt að ætla skattkerfinu. Það er hlutverk að sinna málefnum eins og málefnum aldraðar sérstaklega eða öryrkja. Sá stuðningur sem að þessir hópar þurfa og eiga rétt á, eiga að koma með öðrum hætti, en skattkerfið svona á að vera hlutlaust að þessu leiti að því eða allar menna að mestu leiti. Nú þessi skýrsla og þessi umfjöllu hérna, hún er svona undir merkjanum jöfnur og sanngirni. Það heyrast nú í svo stundum þá raddir að þetta sé hugtök sem eigi ekki heima í nútíma og samfélagi, allar menn ekki lögu vegna þess að það sé svo erfitt að skilgreina þetta og finna út hvað er réttlátt og hvað er sanngjarnt. Ég deili ekki þeirri menningu, allavega varðandi skattlagningu, þá er til þess að gera auðvelt að skilgreina þessi hugtök. Réttlátt eða jöfnuður er þegar að fólk sem að eins er ástattum er meðhandla með sama hætti, þar að segja allir sem hafa sömu tekjur séu skattlagðir með sama hætti. Því miður, eins og kemur fram hér eftir, það er ekki reyndin hjá okkur í dag. Nú að sanngirni er svona huglægara mat, en það felst þó í því, og það er hægt að nota það, að sanngirni felst í því að þeir sem að betur eru staddir, að þeir leggji meira að mörgum heldur þeir sem eru staddir. Menn geta síðan deilt hversu mikið þetta að vera, en það eru líka til svona fræðilega rathugunir sem að koma sér undirbyggja í kröfum að til dæmis tekjuskattskerfi sé mjög stígandi. En þessi hugtök er ekkert ný, hvorki í fræðunum eða í framkvæmd. Það má rekja svona þessar grunnhugmyndir aftur til 18. aldar, Adam Smith setti þær fram á sínum tímar í ágættu riti, þegar hann talar um skattlagningu í merkur riti sínum. Og ef við lítum bara í gamla sveitasamfélagið, og verðum fyrir okkur hvernig var skattlagningu háttað hér áður en að tekjuskattslög eða slíkt kom til framkvæmda. Jú, þá var sveitarstjórnum eða hreppsnefndum upp á lagt að leggja á í samræmi við efni og aðstæður. Það segja þér að þá meta aðstæður hreppsbúa eða sveitarbúa til þess að bera þær byrðar sem að samfélagið hafði. Þær voru kannski alltaf enn í dag. En á þeim tíma þótti stórbændum ekki
góður kostur að þeir væru sniðgengni þess efnu því að þeir vildu hafa sín stolt en þetta hefur breyst með tímans rás í dag að þá vilja þeir sem að mikið eigundi sig helst fela sig og vera óþekktir allavega gagnvart skattinn. Nú en hérna þetta var svona inngokur en ég ætla sem þetta að reyða að fara hér yfir þessa skýrslu sem við söndum. Ég vona að ég takk ekki allt um mikið tími í það. Ná. En efni þessar skýrslu er marg þætti eða nokkuð þætti sem ég ætla að minnast á. Í fyrsta lagi þá ætla ég að minna svona tæpa á breytingu sem er orðið á skattbyrðinni og dreifingu skattbyrðinu undanfarnum árum. Þetta er mikið mál sem hefur verið fjallað í ritum meðal annars mikið af Stefáni Ólafssyni. En þannig ég ætla ekki að eða miklum tími í það. En ég ætla aðeins að fjalla síðan ástæður breyttrar skattbyrði. Þær skipta miklu máli að við ætlum að velta fyrir okkur hvernig við bregðustum við henni. Ég ætla líka að minnast á ýmsar forsendur fyrir breyttri skattlagningu sem að eru kannski aðrar heldur beinlínis dreifing skattbyrðinnar og svo framvegis. Það ýmis önnur atriði. Og síðan að fjalla þá markmið með að hverju á að stefna með þessum breytingum og lokum að tæpa síðan á þessum tillögum sem að að ræða. Nú, þetta eru þessu atriði sem ég ætla þetta. Nú, varðandi skattbyrðin og dreifinguna, þá vildi ég taka fyrst fram að þetta tölur sem framkom í skýrslunni er byggð á talnalegum staðreyndum úr skattagögnum, annars vegar gögnum hér heima sem eru all, eða má segja mjög ítarleg og nákvæm. Og þessar niðurstöður eru síðan, hvað má segja, skoðaðar með tilliti til þess sem að fram kemur í alþjóðlegum gögnum, einhver sérlegi gögnum frá OECD sem hefur áratum saman fyllt þessum málum eftir og safnað upplýsingum það. Þannig að það er svona dáldið þálegt að heyra menn draga þetta í ef að þetta gefur rétt að mynd af veruleikunum. Allavega nættu menn að þá að draga fram þessa réttu mynd sem að þeir telja að setja staðar. Nú, eitt að þið vilja líka leggja áherslu á að í umræðunni að þá hafa menn fyrst og fremst litið á tekjuskatt einstaklinga. Hann er vissulega mikilvægur en hann er ekki allt saman. Hann er held ég innan við þriðjungur af heildartekjum ríkisins, tekjum sem sveitarfélaga, þannig að það kom margir aðrir skattar til. Þannig að þegar við lítum á heildina og spyrjum hver er skattbyrðin og hvernig dreifist hún, þá þurfum við líka að huga að hinum þáttunum. Og það sem kannski skiptir miklu máli í þessu efni er það að tekjuskattur og aðri beiniskattar, þessi tekjuskattur og eignaskattar, eru nánast einu skattarnir sem þar sem að ríkisvaldi getur ákveðið eða beint í að tilteknum aðurum, rýrann voru ráðið einhverju dreifingu þeirra. Neysluskattarnir lúta alltaf í lögmálum, þeir ráðast bara af því hverjir kaupa hvaða vörur svo framvegis, en tekjuskattandi eru svona eina virka tekjujöfnunartæki sem að ríkið hefur yfir ráða. Nú, í stanferir að fara í gegnum miklar tölun, þá ætlum ég að láta eiginlega næja að bregða upp þessari mynd sem er úr skýrslunni, sem sýnir annars vegar, hvað má segja, skatt hlutfallsferilinn frá lægstu tekjutíund til hennar hæðstu á árinu 1993 annars vegar og 2015 eða ekki hins vegar. Nú, neðri ferillinn, hann er ástandið eins og var 1993, nokkrum árum eftir að staðgreiðsla kerfið var tekið upp og við sjáum að á í næstu lægstu tekjutíundunum
Þar er skattsvöldveldið negatíft, þar sem meðalskatturinn er undir núlli sem þýðir að því að hér eru vextabætur og barnabætur, þessar skattatengdu bætur meðtaldar, að þær voru einfallega hærri heldur en álagðir skattar útsvar í þessum tekjubilum. Þeir sem að voru með tekjur á þessu bili, þeir fengu nettó greiðslu til baka frá ríkinu. Síðan hækkar hún svona stigandi og endar upp í einhver staðar í kringum 36% ef ég var rétt. Og fyrir efstu tíundina og örlítið herra fyrir eina prósenti sem tekið með á myndinni. Þessi dreifing sem að þarna kemur fram, hún hefur síðan tekið miklum breytingum úr 2016 held ég sem er, að þá er þessi efri lína sem að sýnir stöðuna. Og það sem við sjáum að á öllum, já, nánast öllum neðri hluta skala, svo eiginlega alveg undir toppin, hefur skattbyrðin hækkað. Hækkunin hins vegar langsamlega mest í lægstu tekjunum. Og þetta hefur sínar skýringar. Fyrst og fremst þær að persónuafslátturinn hefur ekki hækkað í samræmi við laun og hitt að bæturnar úr kerfinu, bæði vaxtabætur og barnabætur, hafa minnkað stórlega. Í upphafi staðgreiðslu kerfisins sem að rétta þá fór næstum því fimmta hver króna sem kom inn í staðgreiðslunni fór tilbaka í formi barnabóta og vaxtabóta. Í dag þetta sem við þarna komið niður í einhver 5-8% eitthvað þess. Þannig að þetta náttúrulega gífurlega mikið breyting. Í önnur ástæða fyrir þessari breytingu sú skipting sem að gerð var þegar tekjustofninum var skipt upp í launatekjur eða starfstengdartekjur og fjármagnstekjur. Það var gert 1997. Og það leiddi til þess að skatthlutfallið, heildarskatthlutfallið, hjá efstu tekjuhópunum lækkaði. Einfaldlega vegna þess að skatthlutfallið á fjármagnstekjur var lágt ekki nema 10% á þessum tíma og stór hluti og sívaxandi hluti af tekjum þessa hóps eru fjármagnstekjur. Nú, ég sagði áðan að það mætti ekki eingöngu líkta á tekjuskattinn. Á þessari mynd bláa línan í raun og veru sama línan og við vorum með áðan, nema þarna ekki tekju tíundirnar sem eru skalinn heldur tekju fjárhæðirnar. Þarna tekju sem frá núna upp í eitthvað 30 milljónir á ári. Þessar tölur eru frá, þessi mynd frá árið 2005. Bláa línan sem sagt tekjuskattur. Og við sjáum á henni að hámark skattbyrðin þarna einhvers staðar í kringum 10-12 milljónir. Þetta eru tekjur hjóna og sambýlisfólks. Á þessum tíma voru meðaltekjur hjóna og sambýlisfólk einhvers staðar í kringum 7-8 milljónir. Þannig að tekjuskatturinn hann var hæðstu hjá fólki sem voru með svona rúmlega meðaltekjur. En hinar myndirnar sína síðan sem á neðri hlutanum virðisaukaskattinn, þar segja hvernig hann dreifist eftir tekjum, þeir sem eru með lágar tekjur, eyða mest allar sínum tekjum í lífsnauðsynjar og svo framvegis sem eru andlag virðisaukaskattinn, þeir borga stærri hluta tekjum sínum í þennan skatt heldur en þeir sem að spara, leggja fyrir, kaupa hlutabréf eða ferðast til útlanda sem að ekki borga hér virðisaukaskatt. Og græna línan síðan tryggingagjaldið. Þetta eru þrír, alveg með töldu tekjuskattinum, þetta þrír stæðstu tekjupósta ríkisins sem að tekja þarna. Og efsta línan síðan heildar skatthlutfallið. Það sé hvað borgar menn þá stóran hluta af sínum tekjum í skatta til ríkisins að vísu hérna með talið útsvar til sveitarfélaga. Og þá sjáum við það að hæðsta skatthlutfallið, stæðsta hluta af sínum tekjum,
borguðu þarna hjón og sambýlisfólk sem voru með tæplega meðaltekjur. Þannig að áhrif annara skatta eru þarna verulega og þess að þetta þarf að huga að þó við sem að tala stígandi og eitthvað skattbyrði og breyta dreifingunni á skattbyrðina tekjuskattan, þá erum við langt í frá að færa heildar skattbyrðina af þeim sem eru láttekjufólki yfir á hinna. Nú, ég vil aðeins minnast að ég láta þetta næja svona tölurnar og þessar talanlegarforsendur og tala aðeins af hverju hefur skattbyrðinu aukist. Í fyrsta lagi þarf að segja það að aukin skattbyrði, þarf að segja að hlutfall ríkis eða opinbera útgjalda af heildartekjum hefur vaxið af þeir einföldu ástæðu að hvað að segja þjónusta hins opinbera hefur aukist. Þetta er ferill sem við erum búin að sjá í gegnum áratugin og aldinn allt frá 1900 og svo þegar að fyrstu vísir að almanna tryggingakerfum koma að þá hefur samneysla smásama farið vaxandi einfallegir ástæðu að þegar að efnahagur batnar að þá vilja menn meira af þeirri vöru og þjónustu sem að þið opinbera getur eitt veitt. Með vilja betri heilbrigðisþjónustu, með vilja betri skóla og svo framvegis og framvegis. Þetta er þjónusta sem að er ekki á markaði og hið opinbera veita. Þetta er bara breyting á eftirspurninni í samfélaginu. Þetta er annar þátturinn, einn annar þátturinn síðan að afleiðing af þessu er að þeim sem að þurfa á þjónustu að halda að þessum toga, bæði börn og unglingar og eldra fólk, er sífellt stærri hluti en lengja skólaskylduna og svo framvegis. Þannig að þessi aukna eftirspurn hún er að hluta til vegna breyttara krafna og hluta til vegna bara aukis umfangs þeirra sem að eftir þessa þjónustu leita. Þessi, við getum ekki reiknað með að þessi aukna þjónusta hún verði gerð án þess að auka skattbyrðina. Þess vegna er ekki sjálfur sér hægt að gagnrýna það að skattbyrði hafa vaxið. Það sem hins vegar ámælisvert er seinni hluturinn þar sé ójöfnun í dreifingu og skattbyrðina hefur aukist. Og þar eru líka hægt að greina mismunandi ástæður. Í fyrsta lagi er það sem kalla hana bjögun tekju grunnsins. Og það er einfallega það að á þessum árum hefur sífellt stærri hluti af tekjum í samfélaginu komið fram sem fjármagnstekjur. Það getur verið á mismunandi ástæðum en þessi bjögun á tekjugrunninum, hún hefur haft mikil áhrif vegna þess að vera með þetta skattkerfi þar sem að byggir á tvískiptingu teknana. En það er ekki bara þessi bjögun, heldur líka það að laga breytingar sem gerðar hafa verið sem árum hafa verið slæmar eins og þannig að segja. Og þar er hægt að tína margt til. Í fyrsta vegi þá er þessi upptaka á fjármagnstekjuskattinum í því formi sem hún var gerð var hún mjög vafasöm og hafði slæmar afleiðingar. Það voru engin rök fyrir því að taka allt í einu ákveðna tekjur í samfélaginu og segja að þessu á að borga 10% meðan að þá að borga allt upp í 40-50% af meðaltekjum. Þetta var aldrei rök, þetta var bara svona einhver niðurstaða sem menn duttu niður á og þetta leiddi til þess að strax eftir upptöku þessar regnum þá breyttist dreifing skattbyrðunar. En það er líka annað sem að skiptir þarna máli og það er svona pólitísk vanræksla. Það er öllum augljóst og alþekkt og öllum þeir löndum þar sem að er svona stíghækkandi tekjuskattskerfi að með tímanum að þá leiði það til þess að skattbyrðin í neðri hlutaskala sem leikst og skattbyrðin leikst í heild. Og það er, getum við sagt, skylda pólitíkusa að hafa augun opinn
og fylgjast með þessu og gera breytingar ef ástæða til. Og það alveg augljóst og þegar maður lítið á þessa tölur og þróunina að ástæða var fyrir hendi en við þessu var ekki brugðist og afleiðingi var, eins og sagði áðan, persónuafslátturinn mitt, verðgildi sitt, barnabæturnar og svo framvegis og framvegis sem hafa minnkað. Að hluta til eru þessi bæði aðgerðir og aðgerðleysi svona, hvað má segja, pólitískt mótiverað, þá segja á þessum tíma var og er svo ríkjandi, hefur verið ríkjandi svona ákveðin stefna í þessum málum sem að lagði mikið upp úr frelsi einstaklingsins og ekki síst þeirra sem að sýsla með fjármagn til þess að njóta sín og í þeirri trú að það myndi skapa velsælt fyrir alla. Og en afleiðingin að við sitjum núna uppi með hér, já, fyrir ekki, ég víst að Já, sittum í fyrir með regluverk sem að það gallað. Eitt af því reglur félög. Ísland tók upp 1995 reglur Evrópusambandsins sem varðandi einkahlutafélög og þau eru sem svo lögleitt hérna án þess að gera þær ráðstafanir sem að gera þurfti til þess að þetta form yrði ekki misnotað eins og hefur sínt sig síðan. Og þetta hefur sem sagt auðvelda mjög skattasniðgöngu og annað sem ég kem hér að á eftir. En þetta sem sagt ýmsar forsendur sem að þarf að huga þegar við lítum á hvaða breytingar mögulegar. Nú það ekki eingöngu þessar, hvað við segja, mælanlegu þættir, það líka annað sem við þurfum að huga af og hefur verið í umræðum. Ég held að það dyljist engum að efnahagsleg stéttaskipting hefur farið vaxandi, ekki bara hér á landi heldur öllum heiminum, hefur verið mikið umræðum. Það eru, hvað við segja, líka uppi gagnrýni á það frá efnahagslegum ástæðum. Við erum partnir að tala það að þetta komi til með að hamla og minni hamla hagvexti og draga úr velferð. Bara það eitt, þessi mikla eignaskipting og tekjuskipting. En hún leiði líka af sér félagslega stéttaskiptingu. Held ég að það sé óhjákvæmileg afleiðing. Það kom til dæmis fram hjá formanninum bent á hversu eiga börn ekki að gjalda ef að með annara fátækra sem ekki geta veitt en sömu aðstöðu og þeir sem betur að settir. Þannig að slíkar félagslegar afleiðingar stéttaskiptingarnar og efnahagslegar stéttaskiptingar eru heldur óhjákvæmilega. Og fyrir utan það að samþjöppun auð og valds, hún er skaðleg fyrir samfélagið, hún dregur samheldni manna og kemur í veg fyrir að menn vinni svona að þeim samveru markmiðum af sama krafti og ella væri. Nú, á þessum forsendum eða á þessum bakgrunni, þá setjum við þarna nokkrar þessum breytingar til ákveðið markmið. Ég hef sagt að ég leita glæru þarna, myndu. Nú, jæja, þetta ég bara þegar þá að koma þetta bara að skila á þess að hafa. Nei, það er, já, þarna er, það er eitt. Ef við lítum á hlutverk skatta í samfélaginu, að þá hefur það
það megin hlutverk að afla tekna til að greiða fyrir samneysluna. Og það má segja að skattar séu endur gjald fyrir opinbera þjónustu. Þetta ekki refsing eða þetta þetta menn eru sem þetta að kaupa á hverja þjónustu. Þetta segir okkur líka það að skattar og opinber þjónustu er svona sinnkór hliðin á sama peningum. Við getum ekki látið lækka skatta án þess að draga leið úr þjónustu. Og spurningin sem við þurfum að svara og þurfum að svara er hægt að lækka skattbyrðina, þar sé að lækka skatta, án þess að draga úr semnistunni. Og ef við lítum bara á stöðun í dag, þar sem að er í umræðunni, við horfum fram á það að þörfum fyrir fé í helbriðsgeran, í skólamálinu, til öryggja og aldraða er vaxandi, menn get ekki hafi hér endurbyggingu á samgöngukerfinu á þess að leggja nýja skatta og svo framins og framins, að þá okkar niðurstaða að það ekki hægt að lækka skattbyrðina, eða öllu heldur það ekki ráðlegt að lækka skattbyrðina, það kemur bara í bakið á okkur á öðrum sviðum. Þannig að tillöguna sem að við leggjum fram við að sjömbu þetta, það miðuð allar að því að hér ríkissjóður eða opinbera væri skaðlust af þeim gæti sinnt hlutverki sínu eins vel eftir og áður. Og þannig að það var ekkert svigrúm til lækkunar á sköttum og niðurstaðan þess vegna hjá okkur svo að teknu tilliti til þessar annara breytinga að markmiðin væru þessi að skerða ekki tekjur ríkisins að stuðla sanngjarnar í dreifingu skattbyrðinar með því að auka stígandi tekjuskatta, jafna skatta á vinnu og fjármagn, að loka skattasniðgöngu leiðum og okkur var alveg ljóst að það eitt af fyrir sig myndi ekki duga til þess að breyta eða lækka skattbyrðina á lægstu tekjur eins mikið og við töldum nauðsynlegt og þessum væri óhjákvæmilegt að grípa til tekjuöflunar í viðbót og þar eru efst á blaði annars vegar skattlagning stóreigna og ofurtekna sem að er og hefur lengi verið á dagskrápaði hér og annar staðar og hins vegar síðan að það væri komin tími til þess að við færum að láta arðin af okkar auðlindum renna til samfélagsins sem er, held ég, að flestra mati réttmundur eignandi þessara auðlinda. Og til og með að ég sé ég komin fram í tíman, ég ætla að hlaupa á það, þetta bara í okkur liðum. Við leggjum sem sagt til þarna ákveðna breytingar á tekjuskottunum með því að hækka skattleysismörkin fyrst og fremst með því að lækka eða búa til nýtt lægra skattrepp fyrir lága tekjur. En til þess að það leiði ekki til, hvað maður að segja, lækkunar upp allan skalan, þá þarf að breyta bæði skattmörkunum og skatthlutföllum og efri tekjunum. Og ég kem að því hér í lokin alveg hvaða áhrif það verður. En númer tvö var að skapa jafnvægi á milli skattlagningar á fjármagnstekjum og vinnutekjum, fjármagnstekjum í víðtæku skilningi þar sé bæði tekjum á rekstrarhagnað fyrirtækja og á fjármagnstekjur einstaklinga. Nú síðan er, og þar sem er í þessu, undir þessum lið er svo staðreynd að á undanförnum árum hefur enga hluta félaga væðingin leitt til þess að stór hluti af tekjum og fjármagnseignum er ekkert á framtali einstaklinga, kemur ekkert til skattlagningar á einstaklingum. Hann liggur inn í þessum eignarhaldsfélögum og býður þar, já, svo þegar við komum til Geisbargólunni þá fer hann með nánast í núlskatti til erfingjana.
Þannig að stór hluti af þessum fjármagnstekjum ber hann að hvort aðeins hluti af skattlagningunni eða enga. Og þetta er að mínum að þetta er mjög áreiðandi að taka á. Bara svona til að skýra þetta, þá vill svo til að sömu vikun og við varum að skrifa þetta, þá kom fylgiblað fréttablaðsins með markaðan held ég heitið. Þar tók ég eftir að stækka vega fjóra fréttir. Einn þeirra sagði frá því að Hvalur EHF, sem í eigu vanninguna som á manna, hefði verið að kaupa stóran hlut í Marel, sem út af fyrir sig ágætis fyrirtæki, en sýnir og leið líka hvernig peningarnir eru að streyma úr sjávarútveginn yfir önnur reglagjörðum. Og þess að geti svona í formifartin að þetta reglir hans fyrir að væri ágæta að starta eftir 17 miljardar skattlaust og hefði á 2,5 miljard í tekjur árin undan. Þessar tekjur og þessar eignir koma hvergi fram hjá einhverjum einstaklingum og er ekki taldar í þessum statistikum. Önnur frétt í samanblæðinu var að eignarhaldsfélag sem á Ísfélagi í Vestmannaeyjum hefði verið að kaupa sig inn í tryggingarmiðstöðinni í auknum mæli. Það átti reynda bara 34 miljard eða helmingi verið hinni og ekki getið tekjurnar. Það er saman þetta að segja, þannig að stór hluti af þeim fjármagnstekjum sem eru að myndast hér á landi koma aldrei fram á í þessum framtölum einstaklinga, þær eru lokaðir inn í svona eignarhaldsfélög og þetta er mínum að þetta er stór meinsemd sem það þarf að taka á. Og þessar tillögur eru eiginlega stíðar upp á það að taka á þessu með einhverjum hætti til þess að skapa hér eðlilegt samræmi. Nú síðan er hér tillaga að leggja á stóreignaskatt eða auðlegðarskatt. Hann þannig að hann snerti ekki þann almenning sem að á svona góða húseign og sumarbústað og bíl en á eigni við það verði greiddur sérstakur skattur. Og síðan auðlindagjaldin sem að á eigað okkar mati ekki bara miðast við sjávarútveginn og heldur líka þurfi að líta á orkuna og í sambandi við sjávarútveginn megi líka líta á fiskeldið sem að er að koma sér í þá sömu aðstöðu að ákveðin aðeins eru nánast að helga sér framleiðslu einkarétta á þessar framleiðslu og þar með möguleika á þessum tekjum. Og síðan mætti líka huga að því að sama þróun er að gerast líka að einhver leiti í ferðarþjónustin þar sem að ákveðnir aðilar tryggja sér enga aðstöðu. Og síðan er þarna sem ég ætla ekki fara í nauðsinn á að bæta bara skatt heimtuna sjálfa. En að ég held aðeins að lokum svona rétt til þess að bregða ljósi á mismunin á þessum tillögum sem við lögum fram og þeim tillögum sem að stjórnvöld gildu að þá er þar mjög mikill munur á. Í fyrsta lagi er að þær tillögur sem við lögum fram eru full fjármagnar í þeim skilningi að við bendum á og leggjum fram að það sem við tillögum raunhafa leiði til að bæta ríkinu þar tekjur þar frá orði fyrir, yfir því fyrir, sem er ekki gert í hinu tilvikin sem að hefði og leiddi til eða myndilega til hér niðurskur á þjónustu eða aukinar skattum löðræði. Og síðan er þarna aðeins svona til þess að bera saman að einstaklingum með 300.000 krónur í mánaðartekjur, hans skattbyrði hefði lækkað cirka 7% samkvæmt tillögum sem við gerðum og síndar eru í skerðunum. Í tillögum ríkisstjórnarnar er þetta 6.000 að því leiti sem hægt er að meta út úr þeim. Nú ef við erum tölum þann sem er með 600.000 og þá er þetta 17.000 krónur lækkun en hinn sama 6.000 í hinnum tillögunum. Og síðan væri aftur á sá sem er með 2 miljónir á mánuði, hann myndi samkvæmt okkar tillögum borga 3% meiri skatt heldur í dag eða 75.000 á mánuði meðan að tillögur ríkisstjórnarnar vildu lækka
skattar hann um 6.000 á mánuði. Þannig að þetta er svona aðeins til þess að varpa ljósi á viðsmennin á þessu. Þannig að ég bara byrst afsökun og hann tekið að það er mikið tíminn þetta. Takk að gott hljóð.